Xin chào điệp sư ở lục bằng phòng lục kru chia tì kru chia tì sở lãnh nâng chia bằng phòng khnia chia môi nâng pre chia môi bằng phòng chia môi nâng bằng phòng dương tượng ọc khnia đài dương miên pre tì môi chia ọc bốc hay nâng dương chia bằng phòng bằng cả phòng đài khang sạch chiếm nâng khang bình nhiên dương miên ạ đám ế vá tì môi đài chia ọc bốc và đài đám rồi bỏ dương tuy nhiên hai cái dân chia bằng phổ nâng khá nìa bạn chia bà ông ở dân sở lãnh khá nìa ở cùng bà ông ngày thằng ngày này cái dân sở lãnh khá nìa bạn đòi cả dân chân nạ rẻ chìa nền nên cứ chia tìm tòa nơi giọt bỏ nền khá nhóm tòa nơi phía bàm buồn chân nạ rẻ chìa nền ở bà con đọc trốn cứ dân chân nạ đòi xa ấy cứ chân nạ đòi xa bà lo hát rồi bà bà nâng cao xâm ra chất cho châu châm bò bà bà tù rồi bà bà จ้าอภิกรณ์ตรงนี่คือพิพิธในจิตประบอกขยมแต่นิยมบานเรียนเปรมตุประองให้หนึ่งสลับองค์ประองบานจีอัดหนึ่งชนะมานดอยซาประองบานบังโฮเปรลหัตถ์บอกเปรียนุชนะกิจการงี้ระบอบเวียให้จับปัวชนิดขยมได้เชี่ยมนุได้จีโกนระบอบเปรียบานตรอลับจีโกนระบอบเปรียกุยจีการสำหรับจัดได้จับโจประองจ้ากุยสำหรับจัดจับโจเปรีย นี่คือเจอตีมันตัวเป็ดในขนมชิบะระบอกหนึ่งขยมให้หนึ่งเปรียบตัวระบอกเปรียคละได้ยังอายหนึ่งเรียนจมวันหนึ่งขณีย์จ้าคืออายโจจมวันหนึ่งขณีย์นี่คือเปรียบตัวปรองได้ทั่วชิบะระขยมมีจบใจของได้อภิกรณ์ตรงยมตึกหันพระวิดาได้กงในฐานสู้อภิกรณ์ปรองก็สมปรองหนึ่งประเทศโป้ดากงต้องอักเนียอภิกรณ์บานมีนใจจมเนี่ยจีนในเนี่ยอะไรจีนใน กรุ๊ปไปกรุ๊ปไปเรียกคือมาไพ่บนมังแต่มาดองมิทั้งไงส่งไปแต่เก่งก็ชนะได้ปรองไอ้ก็สมรองไอ้ก็การได้ก็กึศกึศเปรมตูรบอตรงหายการได้ในเจนในเจเปรมตูรบอตรงการได้บรรจงในรักเปียคือบรรจงรักเปียปีกำหนดรบอตรองคือเปรมตูรบอตรองดำไปเอาชนะวิญญาณได้เมื่อมันเคยกรุ๊ปไปกรุ๊ปไปเรียกพังได้ คือมีนชัดสลังเคลียมีกัดเจมีนชัดยกชะตุกดานเคลียถึกทานอันเคลียให้ประเพณละอ้อชินในพระองค์ก็ถวายการต่างอันนี้ขนมประเนียมปรียสิกริอันนั้นเอาขนมพระองค์ได้จังบานชนะได้เนียงขยมบานชนะบาริยะนั้นคือชนะโดยสารเปรียงจีเปรียได้ไอหนึ่งเอาขยมชนะบานคือเปรียบรรทุกบอกเปรียได้ขยมสำอางคือขยมเชื่อมรอยเพริยขยมเรียนปีโลกชาสัญลีก็ตายจะทา บ่เนี่ยเรียนเปรียบตุปรองคือเนี่ยเชื่อเปรียบตุปรองปีกรุ๊ปคอต่างอ่ะคือเชื่อมรอยเพริยจำลองนุ้งไอ้เนี่ยนังมีจำเนื้อให้นังชนะวิญญาณอะไรบ้านให้ก็ตามเตี้ยก็ท่าอะไรคือละงงอะไรวีอันมีวิญญาณไอ้เตะอะไรคือวีอัดเจสสำหรับจัดเอาเยื่อเตะคือเยื่อจีเนี่ยได้สำหรับจัดให้ก็ทำตัวเชื่อกำรัดได้ขยมมีสกเรย์ละบวงดอกกับปูจังนากระดอยคือการสำหรับจัดนั่นเลยขยมเช่นไหน โดยชนะขยมมีกำลังเหมือนแต่ไปได้กว่าปรับเคลียร์มาเคลียร์นั้นคือทั่วขยมจังให้ก็ปรับเตี้ยท่าบ่จังชนะเรียกคือกำเอาจังเวียนปีดำบงเลยกว่าท่าตะบงนั่งเองได้สู้เชิงเก็บบ่จังให้ตีปีประบาดเชิงนั้นโดยชนะคือยำแต่งแต่มีจัดชนะปีดำดำบงเลยจ้าเอาอย่างนั้นเนอ ได้ขยมเรียนคือปีโยฮันสายตีมวยจะปุกใบข้อประบายนี้ดังท่าประอ่องเมียนภายในการะบาดเรียกคือปั่มพลั่งอ่อเตียงการงี้ระบาดเวียจ้านั่นคือตีมวยคือข้อกระปีในโยฮันสายตีมวยจะปุกใบข้อประบายนี้ใต้เนี่ยหน้าได้ประพฤติอำเภอบ้านนุกคือมาปีอะไรเต หลายคือดังทายเจ้าเหมือนเมนเจเนตได้ประเพณเปิดบาปเต้คือขยอเมนเต้ปีพรุ่งอาเรียบานเถอะบาปตั้งปีดาวเรียงเมาเฮียเรียเวทเถอะบาปปีดาวเมาปรองอัตเต้ปรองสับระตั้งปีดาวประหดดาวจังมันจับเฮนุบานเชียประเรียชบัตราคือประเยสกรีในเปรียบานเล็กเมาคือดำใบนึ่งบำพลั่งการบาดเรียจัง คือพระองค์มันเมนแต่บำพลั่งได้ในฐานสู่แต่ปนเตะในแผ่นใดก็พระองค์บำพลั่งได้คือพระองค์บำพลั่งดาวิธีศาสนาอย่างเมื่อในจนในที่ปีคือข้อปีคือในลูกกาจำพวกดอมข้อดับรำใบจ้านุตรงเมียนเปรียบมันตู้เตยเกธา
Nhóm bán khơi nhà rẻ sa tăng thật lẽ vì lờ mây mơ đôi chia phê bản tàu. Chà, nói cho này tì phì này cứ à rẻ vì thật lẽ mà bị thao sâu hay vì ăn miên ẩm nay lờ bệnh tiệt tế. Vì ăn miên ẩm nay miên ẩn tập bộ lờ bệnh tiệt tế vì bởi bệnh bằng cái về máu vì chia vì nhiên. Đôi chân hai bệnh bằng cái về máu cứ xa lọ bậc cài khăn ọ chàng. Vì chứ tế vật đá lịch mùi, đá nâu, đá thàn xua nâng, cứ vì tế vật đá để khăn bởi cài mẹn. Tại bà ông, đó ông nãy vì mở rối phía rồi, cứ vì nâu xa tất cả cỡ tế. Vì ổn miên ca lỡ đá vì trâu mọc bẩm ra mà nông nông tế. Tế vật đá tăng ớ, cứ bà ông, ôi sức sợi phiếp, ai kì sức nâng bẩm ra mà nông. Đá chỉ côn rồi bà phía. Đá bà ông bằng cách mọc, rút phiếp rồi bà ông ớt bằng cách mọc tế vật đá, rút phiếp rồi bà phía tế. Cứ bà ông bằng cách máu, tế vật đá, xâm rạp bằng ra bệnh. Tại bà ông bằng cách mà nông máu, cứ xâm rạp nâng ai mô rạc đọc rồi bà bệnh, tờ lời dường, phiếp rồi bà bệnh. Bà ông mô rạc đọc rồi bà bệnh, cứ chỉ phiếp rồi bà bệnh, lẹ khả nạ rồi bà bệnh. Mà ai dường, mình mến đấy, mình mến lối, mình mến đám chơ nụ tế, cứ dường nâng anh, phá la bài, chứ tu ông trông tầm đòn. Cứ dường nâng ốc nế, chỉ còn một nốt tờ lọc chỉ còn bệnh, mình này thả bệnh. Dương đôi chỉ bệnh chẳng, dương chỉ còn được bỏ bệnh. Đôi chỉ dương một nốt bằng cách máu tranh một nốt. Một nốt ăn bằng cách máu tranh sát tê. Bệnh bằng cách máu tranh con bệnh, đôi chỉ bệnh chắc đôi bệnh, cầm nốt đôi bệnh, lẽ khả nạ đôi bệnh, sở lên đôi bệnh, bị xâm đáy đôi bệnh. Mà là hai một nốt bệnh ăn ách bằng cách mình con máu tranh đôi ở rẻ tê. Cứ bệnh ông, ao dương nâng xâm ra chất. Cho chấm bỏ bệnh. Bạn chỉ dân nâng ách nâng chân nè, ách trở lọc chỉ còn bệnh bạn. Dân mình ách xâm ra chất, thơ tam chất rồi bỏ khuôn ánh, cứ tha khuôn ánh chân nè rẻ nâng tê. Mà hai cư nâng chấm riêng bí lập chá sàn lý để quạt chân nè, rẻ cổ bê cổ bê lìa nâng, cứ chấm riêng tam quát, hai chấm cổ chân nè đài. Cứ quạt bằng chanh nè bệnh tù rồi bỏ bệnh chỉ tràn. Thà, mà hai bê được chấm án bệnh tù bỏng bê để quạt bệnh thà, bà trong ban bạch nhà cứ ở tư than bệnh ắt bẩn tâu nhóm lư tháp bà ắt bẩn tâu nơi gia cấp cho bụng mối khó đọc khó bám cứ khi mà tư than mèn hay ở tư than từng chốc từng ngày nằng ở tư than bê đa tê chô ăn côi nó cứ đọng bây ở chai bệnh tư bà ăn cầm bì tầng mù nằng hai bê đợi bàm chân nằm cài máu cứ chai mèn cứ lên khai ở rẻ sẽ lánh mà nú ắt khai ở rẻ ắt khai mà nú tê khai bệnh cáo khai bệnh, sờ lạnh mà nốt, bẩm bệnh chất mà nốt, ắt đã rẻ nơi chưa bắt chân khuôn ảnh, nếu chưa chụp được nhầm ruột nở, đôi chân ấy mà nốt nơi bị đông rồi bọc nhầm, bệnh nơi lực ba nhầm, cứ nhầm cọ khai, rẻ nơi bắt chân rồi bọc nhầm, chẳng tới cứ nhầm miên sầm đập thọ chẳng, lại nhầm ắt phát đâu nơi sầm đập thọ cứ bệnh tim muối, mà nốt tim pí rẻ nơi cầm việt thị bảy vì ở ai tự tìm mua dân khai việt tệ nhóm ở khai tệ chả đòi xa rẻ cứ thất lạc vì lời mày khai nơi chân này tìm nó lúc ca cho bộ đọc khó đọc rầm bấy nốt trung miên bệnh bần tu tờ kê thang nhóm bàn khơi ở rẻ xa tăng thất lạc vì lời mày mang đôi chìa plate bần tù lúc ca cho bộ đọc khó đọc rầm bấy khó đọc rầm buồn nế cứ ẩm nách đẹp rõng áo nhóm bà dương tăng ốc nha miên ai kết xếp tăng ốc nha nâng miên âm nai đôi kia chà dương miên âm nai pra châm ngữ dương miên âm nai nâng ắt khai rẻ chà vì phụ à rẻ khai chân tê dương đại khinh đào tớ sập việc khai dương ấy vừa rốt tớ nâng việc khai dương tại bà dương đánh viết vì ai tập bạ dương à rẻ viên chân việc khơi dương miên phần lư việc khơi nhau miên phần lư đồ bạc rẻ cứ việc khai vì rốt tầm đòn tại cái máy chợ đánh tạm bia, chẳng á, mở rốt khi anh ta mở rốt bia, cứ như mà đánh tạm ở rẻ ấy na, đánh ở rẻ rừng này rừng nội tế, cứ như mà rốt bia mà tu bia ăn, nút cứ scroll đang ẩm nát miếng phần lứ hay phứ cứ ở rẻ rốt anh, chả, ăn bánh đánh ở rẻ tế cứ phần lứ rồi bỏ bia năng anh, bia mà tu rồi bỏ bia năng anh, đá đánh ở rẻ chân nó nhom, chả, nhom ăn đây chân là tiếp bấy, mơ, nhom ឲ្យ អ្នក រាល់ គ្នា នៅ លូកា ចំព ុក 10 ខ 19 មើល ខ្ញុំ ឲ្យ អ្នក រាល់ គ្នា មាន អំណាច
nâng đa chuan tiếng phua nâng cha đầm rầy hai lơ cướp tiếng rứt tiếng ất rứt rõ bó khmang sơ trâu phong khmien à vây thơ tục nẹ rõ khne lai lúc cá chùm bốc đọc khó đập rầm bồn khnhầm dốc khó gặp bí nìm rõ nâu đám bay ở đăng thạc khnhầm miên ẩm nai nơi lơ phua lơ cha đầm rầy hai nâng cướp tiếng ất rứt rõ bó khmang sơ trâu rõ bó bè nâng rõ bó khnhầm nâng cư chú nha đòi khmien à vây nâng thơ tục đọc khnhầm tê hay khmien mên bạn đông nhóm ấp bạn bài tệ và hãy chơi trong cất đọc con khi nhóm bài chơi cất đọc đây nếu khi nhóm ai miếng bà rộng cho tích tuổi tại bậc khi nhóm cất luôn anh cứ nhóm đăng thật chứ nhá mà rồi phía rồi đòi xác khi nhóm đăng chút mà rồi phía rồi đăng thả rẽ là ngốn đăng thả rẽ thả lẽ mà vì thàn xuống đăng thả rẽ thả lẽ vì phải đợi đây ní tự đó bằng phần tiền chả là hãy cứ khi nhóm chứ nhá đòi xác phía tu rồi bà phía lúc cá chụp bậc đọc khỏi đọc rầm bồn này anh cứ hai miễn ẩm nay lơ cướp tiếng ất rớt rõ bắc mang sơ trâu phong miễn à vây nâng thơ tục bắc nhóm lại nâng cư nhóm ản chẳng chà chân nói tiếp bốn cư gia cấp cho bốc bốn khắp rầm bờ đôi chân này trâu cho chô châm bộ bếp hai to su nâng ả rẹ vần chọc khó bì này anh đã nhóm đăng thả rớt à rẽ rẽ rốt chanh bị nhau nó vía nó cứ rẽ nó rốt chanh vì nẹ rọc nè tờ cứ sử dụng mình tàn ấp bà ấy tê ấp hát ấy tê còn tư chọc chô châm bọc bệ bệnh tù rù bà bệ hãy to su chọc chô nâng bệ bệnh tù rù bà bệ nó vía nâng rốt chanh bị nhau hãy vì rốt chanh mạng ai thật nhóm nâng thật nhóm nâng nâng cứ nhóm nâng thả rẽ bệ khai chả bệ khai hết ấy vì bệ ích nhóm sở lành bong bộ ôn dường nhóm ta vậy đông rồi bọc nhóm cứ nhóm sờ lạnh bằng ổn dường mà nhóm cứ nhóm đắp bằng quạt bè trường nhóm cứ chọn là rẻ nâng rồi biết đặt nhóm rồi nở chả là hai cứ pay để pay nhóm thôi mấy cái đó nhóm ai ở tư than này quát nhóm ai ao po đã quát nhóm ai thôi là o cho mấy nó quát hai sờ lạnh quát cứ pay rồi lìa nãy cứ bè bẩn lư rồi bọc bè đại nó không khuôn rồi bọc nhóm nơi mà thái chụp bộ bám kho sai sự buồn á cứ ao chân nhà rẻ cứ pay rồi lìa cứ cho châu cho bùa bè cho nó tiếp bốn cho nó tiếp pram cứ nó lúc bắp cho bù bấy kho đập pram cứ chọn chọn là các bà rẻ tầm đòn chả bà ông chọn các bà vía bà ông ơi bụi liêng là anh chọn các bà vía vía còn thì chắc cái dương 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 tây vía là buông dương tích tôi bàn tay ở đây bà bè đồng rồi bọc nhầm bàn tay cứ nơi lúc bắp cho bù bấy kho đập pram anh nâng thơ ơi anh nâng sơ trầy cứ tiếng bụi anh nâng bụi niêng miên sẽ cái đây khăng nâng khả nìa bụi niêng nâng cân khả bà vỉa hai anh nâng chắc canh chân kể cứ ở rẽ chắc canh chân dớ bàn tay bụi bà niêng bụi bà đâm niêng ấy vào nâng để chân sẽ cái đây là buồn nâng cứ cân khả bà rẽ vành chà mà hai dương bụi dương đại chi sơ trầy nâng hai đại chi mà nâng nâng cứ măng khnì cho mình là rẻ trên này mình mến bóng phá ôn mình mến đấy mình mến phá buôn mình mến là bốc đáy khá mấy mình mến là bốc đáy phá cát mình mến mất phẹt tế đây chỉ khá măng sơ trái nó cứ bụi rô bà rẻ là hai cứ viê mùi phía bay để viết thật lẽ mà bị thàn xưa năng nếu bình chạy chà để viết thật lẽ bị thàn xưa năng cứ dương bình chạy nơi khỏi nơi chân lấy tí phí lúc ca chỉ bốc đọc khó đọc rầm bầy chân lấy tí buôn cứ dương nói tiếp bấy cứ dân miền ẩm lạnh lửa rẻ nó thì mỗi cứ bỏ ong riêng cho máu bằng plan ở trên phải cả rẻ nó hai tiếp bốn cứ dân cho rẻ nuôi anh để về ruột đối chân này hai cứ dân đăng tha bụi rồi bỏ dương nó đã chia sẻ nó cứ cân các bà rẻ tăng ọc nha à rẻ ngơ các bà máu cứ dân ai cân ban đòi xa sở lăng khá đòi xa ở tư than ở khá đòi xa cho cho bùa bè ní anh rộp biếp để khi nhầm nơi bất bà gọt mẹn chúng nói tiếp rồi mũi cứ nào mà thay chấm bục mà phải pram khó sai sợ mũi anakot rồi bà rẻ mình bên bằng plan dân tệ anakot rồi bà rẻ cứ vía nâng chóc nâng bằng plan ở co trên này nâng tệ và đa rồi bà vía tới plan đại chạy ở co trên này mình bên mà nâng tệ đối chân hai cái mũi chân chân lắm tha mà bỏ ông tự lẹ mà nâng tới thằng rồi up men sợ hại sợ rồi
đại phong tử lệ nè nam lệ tới thành rồi dương tới prap bong prap prap ôn hay dương sánh bong sánh ôn cứ dương lệ cháu ở tiếng bơ bám ở tiếng biết sầm đây cầm hộ cầm hai ở tiếng biết sầm đây bận tốt khnì cứ dương slow thôi sự phép đôi chút ra ông cha nô ai thì dương ai chân nè à rẻ cướp về với liệp bàn hay dương đăng thả nạc cốt ở bỏ viên nơi mà thái chứ bụng mà phải prám khó xây dựng muối vì tao bằng phần vì tao không phần mình mềm nước tay rồi trông nâng miên bệnh mặt tư tờ bộ kháng chuyên tiết thả ở đây bên kháng chuyên bộ nẹ rõ khả đại trọng bằng đá xa ơi cứ việc tế mình mềm nước tế bà ông sang cửa dương dương trọng bằng đá xa mên bằng tay bà ông sang cửa dương dương chóc cốc mên bằng tay bà ông bà lệnh chân bị cục cứ cốc ngờ ngất đại ọt miên chàng nắng cứ ở đây nâng anh bị chấp dương tròn vì thất tốc biết biên dương tay bà ông thảo viên nơi kháng chuối nhưng việc trâu bằng đá xa hai à rẽ trâu bằng đá xa hai vì cầm phong tại trâu bằng đá xa là hai vì cầm phong tại thưa ạc rõ đó bây bằng phần mà nụ bà ông cứ chui xong cửa mà nụ mà nụ đắp một con bà ông đâm bây ôi bà ông chui dừng rồi à rẽ cứ việc khai bè hay việc khai dường đòi sao vì khơi bà ông cầm phong tại chui dường cho thôi chanh phí nhưng mà anh đoán tiếc là mà thay chấm bụng mà phải phạm khó sai sợ mùi rồi trông bởi Yêu Sư Krích nâng miên bệnh bệnh tư từ bộ kháng chuyên tiệt thà bộ nẹ rõ khả đại trời bệnh đá xa ấy cho thôi chanh bị thôi chanh thôi bị anh chanh tới nông phlơn đại chai ở co trên này đại ban riêng chăm tốc xâm rạp ả à rẽ nâng bộ tê vật đá rõ bỏ vỉa cứ bông phơi nắng mềm mềm riệp chấm sầm rạp mà nô tê bờ sân chơi riệp chấm sầm rạp mà nô cứ prang prap dương tròn prang ắt có họ tê cầm ao tháp bông phơi nắng sầm rạp mà nô ấy sóc mùi chỉ vật bò dương ắt miên nè na tự bông phơi tê cứ nè na đã ắt đắp một cọp rạ ong đôi chia ở rẻ nắng bàn ai tự bàn đôi chân hai cứ dương tê đã sầm rạp chật mềm mềm bẹt tê chả là hai nè na đã đắp một cọp rạ ong cứ mình mình bằng phần nâng nửa rộn nửa tay cứ bằng phần bằng ngoài xa nửa là phần đầy này vậy để dân khăn kê cứ dân đang được phần vậy để dân tiêm tia sẽ con kê cứ dân đang được phần chẳng đối dân nó không phần chẳng nó không nhầm bị sao chẳng nếu vậy để dân khăn đầy khó lăng mấy tàn cứ dân đang rô rìa được phần hai chỉ vật bậc nhầm nó đôi trẻ rẹn chẳng chẳng mà hai cứ dân phần lạp rai chọc chọc khăn quạt chọc chọc thấp tóc quạt nó hai tôi chia sẻ lãnh quạt vinh tam bệnh mình tu được bỏ ông vinh nếu chưa phép ở cha đại bỏ ông ở trong chân nè ok ăn mà đón tiện xong mà thay cho bụng phải bám khó sai sập mối rồi trông miên bệnh mình tu từ bộ kháng chuyên tiệt thà bộ nét rõ khả đại trợ bằng đà xa ơi cho thôi chân thôi bị anh chanh tới khăn ông đã chế ở co trên này đã ban riêng chăm tốc xâm rạp ở đây nâng bụi tế bạc đá rồi bỏ về vĩnh mà thái cho bụi mà phải phạm khó xây dựng mùi nhưng mà ở tì hồ đôi chứ thông xả rám nâng kì sắp xả rám hay kì dô tới cả lãnh đầy mùi đầy cả lãnh mùi để kì căn xả rám nâng ở tích đồng bày ở việc tích á rứa có kì dô tới đạ đau mũi hay cái cọc nhá ở vị trí hay dướng nè sẽ lạnh thông sram hay dướng nè từ kinh là thông sram nó anh đại pe cái đại kinh mà dọc thông sram cứ cái dọc tay em là hai thông sram nó mới mới sram mà nó tê cứ sầm rạp sầm ram lúc kia đây bằng phẳng hay năng ở cơ chế này năng thả phẳng để che ở cơ chế này năng mới mới sram mà nó tê cứ sầm rạp ở đây nâng bụi tê và đa rồi bỏ vía tê đa bỏ vía mũi phía bay để vào mặt cả mà hay thật lẽ vì là thàn su hai mà đọc phát đầy hai nâng tự đọc bằng phần mà nốt dân ở tế dân dân nơi phát đầy ní cứ dân nơi than bà rồng mà xong chập đám lát xuân cho bà ấy đánh bật trong mình chóp cứ tự nơi thàn su tăng ọc nì bán chì dân nâng trâu miết ọc ca lạc bà đô chì vết ở đôi xe vẹt bồ tát ở dân chứ nè ở bàn dân thuê kia thuê đai ở tập kê bàn sqa bà cứ dân bàn tích chẳng tích ná mà nốt chưa bà ở bàn rồi nẹ tờ rứa có đọc nẹ tờ dương nhân tích cô dương nâng thui chứ cầm ru đó ở dương đôi bria là dương chứ con bria hai ở dương miên lẹ khả nạc đôi bria kê nâng rốt mà rồi dương ngay bởi xin chứ dương miên lẹ khả nạc đôi bà rẻ
kia rốt mà rồi dương tích kia đánh dương chẳng. Đôi chân ác nhóm thật lộm chẳng. Thật lộp lãnh thơ ca, nhóm mình lẽ khả nạc đôi ở rẻ chẳng. Cứ ắt sẽ đập cho bài. Nó cho bài chứ các bác, xem anh đặt luôn ai nâng, các bà. Chẳng, ắt sẽ đập, đôi chân ác kia bầm rong nâng đánh khả nhóm. Đây nhóm chứ các bác, nhóm xem ạp, đây nhóm chứ khả lút, nhóm chứ các bà. Đôi chân ác nhóm trụ trá, nhóm kháng, nhóm bàn ở tư thán, nhóm bàn cờ rốt, nhóm mơ nghĩ, nhóm này dễ ạc rõ. Vì cốt, hai nô anh đặt nhóm thơ khó, đôi ở rẻ chẳng. Cho tao nào bê đặt nhóm bê vào lìa mũi, đặt nhóm đăng khả lút khi nhóm cài. Chà, là hai cư khi nhóm chân nè. Khiêm chốc nợ băng phân để nợ phạt đời này. Mà nô dân và ông ai bị sao băng phân để nợ phạt đời này. Bà xin cho dân vì sao băng phân để nợ phạt đời này. Mình mến dân thôi khó tê. Cứ dân tranh bác ở rẻ. Tranh có lập bách rồi bỏ vì. Cứ mau bị dân ở xóa bởi em tu bà ông. Vì bà ấy khiêm kết một chắc. Bà ông thầm mấy cứ bạp tê. Chẳng thôi là ô tay thôi ạc rõ cứ bạp tê. Bạn chỉ dân năng mơ bởi em tu bà ông hay thôi là ô vánh. Nô anh để dân đăng thà. Phương để nơi lớp phát đây để nông bạch đông năng. Cứ xâm rạp ở rẻ tê. Mình mến xâm rạp ở nốt. Nâng bạch bạc phát chất nơi tê để cái hai thà. Broken heart. Nó. Tức cái tuâm bạch đông. Mình mến xâm rạp ở nốt tê cứ xâm rạp ở rẻ tê. Nơi bê na để dân đăng. Cứ dân cho bộ bà rẻ. Miễn xích đây xả lánh bê na. Cứ bạch đông năng bắt bạc bạch bê năng. Miễn ca ấp tốc bê na. Cứ bạch đông rồi bạc nhâm năng. Chia xa bê năng. Cứ thôi tam bềm tu bà ông. Chà. À rẽ phán ca rồi bảo vĩa cứ miên tầm môi tê cứ chọc bà cắn khá nhông. Là hai vì chọc bà cắn trả mình tên. Vì ai bà đây khá nhông cứt thắc khá nhông mà nửa cọ. À cọ mấy. Tha xâm đầy rồi bà khá nhông. Cứ chọc bà cắn cơ hội. Hãy khá nhông chọc bà cắn mà. Chà. Bắn tay chất nhông mình chẳng phóng. Nhông cron tay chọc ai quạt lọ tại bà nọ. Tê. Chọc ai sạch đọc bà bà. Chọc ai thôi trời mới bà ông tại bà nọ. Tại khá nhông thôi rực bia. Rực bia bà rẽ. Là hai nhóm chơi nhá chẳng á là hai bán chia bà ông ạ chui khá bán chia bà ông ạ chung bì sao phân rẻ năng phân băng phân đã chạy ọ con chơi nâng cái chát hốt rồi hốt đó chung phát bài ta ông nhóm cho quạt ta nhóm trời túc chất đọc rẻ tư than hai xâm đầy là ổ vinh hai chọc chọc ra cản vinh chà cứ như dây sửu vinh chà lại cứ khiêm riêng vì bình tục bà ông cứ bà ông slot hai sập hiểm. Đôi chân hai bà ông bà thả bà xin cho kì khó. Khơi cầm hò rò bà kê. Nét đẹp đá đá vị nhiên. Cứ miên chất sập hiếp hai. Này nóm kì chó. Vẫn tay bà đá đá vị nhiên ở rẽ. Cứ cầm toàn. Cứ nhóm chô ca nhóm bà toàn bếch nhóm thở tờ. Chà. Là hai cứ nó vi vô nạn nâng ánh. Đà chụp vụ đọc bì khó đọc nâng ánh. Đà rẽ. Chót bà căn khi nhóm từng dục từng thang ngày. Chót bà căn bà đây khi nhóm từng dục từng thang ngày. Chót bà căn. Ở khi nhóm nâng chọc bà căn cửu cùng viên từng dập từng tháng ngày. Cứ kênh ở lỗi chúng ta dùng đó. Nên đi thức khâu nên nó thôi trăng. Nhìn chẳng tờ. Dạ. Vì vừa nãy cho bước đọc bí khỏi đó. Nhóm án. Nụ khi nhóm lưu xâm lên. Nên chẳng nói tìm phớt. Nụ khi nhóm lưu xâm lên. Mùi giang khăn. Nơi lơ mê thà. Ê lờ ní. Sẽ kết đây sang cửa. Bà chê sẽ đá. Nâng riêng rô bà phía. Nơi dân cửa khăn ní. Hai âm nát rô bà phía kri. Này trốn bán mặc đỏ hỏi. Thật bất à nó, cửa rẻ nó. Đại cháu bà căn. Vì bụi bóng bà ôn chương rõ khní. Đại cháu. Đại cháu. Vì kê. Nơi châm bùa bà. Tiếng dục tăng thang ái. Vì trời bó tâm lẹ tự hỏi. Chà, vì cháu bà căn chương mẹ. Vì bùa nã châm bùa đọc bí khỏi đó. Châm nơi tìm bà mấy. Cứ nơi vì bùa nã châm bùa đọc bí khỏi đọc mùi. Kế bàn chân nhau bìa đòi xa chiêm nây còn chiêm. Cứ chân bàn chân nhau đòi xa bởi lạc rồi bà bởi xí hai đòi xa sẽ kể bàn tốt rồi bà kể. Cứ đòi xa chân cho chân bùa bởi. Cứ nhầm miên tạm bà cả lực tế cứ nhầm cho chân bùa bởi. Chân nhau rẽ cổ bê cổ lìa. Hai đòi xa sẽ kể bàn tốt rồi bà kể. Có mình bàn sẽ đai chì vật luôn đò ra đò xa. Vì vừa nãy chúng tôi đọc bí khỏi đọc mũi, cứ khi chúng anh chân nhé ở rẻ nâng, cứ đòi xa tiếp bằng tòa rồi bỏ khi chúng nâng anh. Cứ tiếp bằng tòa ấy nhầm cho bất đây, nhầm xả lãnh, nhầm xả lãnh con. Là hai con rồi bỏ khi chúng có nhầm anh chân nhé bán, là bốn nhầm chạy mẹ. Ta hãy lỡ khi chúng chân nhé. Cả quạt ạc thừa hôm vơ, rồi có quạt lên cái gây mấy trăm bếch, cứ nhầm khăn. Hay cả khăn nâng anh cứ nhầm miền rất biết đôi ở rẻ. Chúng ta xả lãnh ai. Hãy chúng đô bên tầng ọ.
cứ tôi chỉ quạt thôi khỏi cái đó chúng chập đám được chỉ cố mà thực thàn group bay group bay liền vậy hai tầng sợ tầng này nó anh được chấm chén này đôi chân hai bà ông ao kê nâng móc sai đầm nâng lọ cho mùi nâng con nó nâng sờ là về được con ở chỗ đập mùi tập làm mùi chân nằm hai ao chỗ ta riêng mùi kê để buộc cái hai ta CCC nó khem buộc crew nó cứ quạt bàn smart chất ở lớn nước sập ngay nước cập miền xa hai con bằng riêng ok, sắp bằng quả bệnh bằng đài. Nhi chi phép ở cha, đại chúm chân nè. Chà, cứ đòi xa bệnh là hạt được bỏ bệnh, đòi xa chúm cho châu chúm bỏ bệnh, cứ chúm miền tiết bằng tuôn, là ô, chú trả năng. Đôi chân này cứ ai chân nè bàn, đòi xa ấy, cứ đòi chúm này tiết bằng bấy, cứ đòi xa bệnh là hạt được bỏ bệnh. Mình mến đòi xa chúm khám răng, mình mến đòi xa chúm giúp chân nè, con, giúp chân nè bắt đây, giúp chân nè cổ, giúp chân nè, nét chất khang lưu tê. Cứ đòi xa bệnh là hạt được bỏ bệnh, đòi xa tiết bằng tuôn, đòi chúm đập bằng tu, bệnh bằng tu được bỏ bệnh nó anh. Chà, cứ chúm chấm tha, con nhóm tay anh bê đòi chúm phùm hộp ấy, dùm hộp ấy quạt đó. Bộ mạng quạt nâng lư, xua thơ ấy, ô mạng nhóm dùm hộp ao ấy. Nói, cứ thả ưu mi mà đây là ôm lại. Thì hả, ôi, you have great mom, dạ. Với tất cả mà bạp chúm, dạ. Nói xa bài chật, thôm đá khám ấy, vì chẳng là bạp. Bộ mạng tham, bộ đáy thật ba. Đấy ai, anh chẳng tới đòi xa có khám ấy, có ở chỗ lấy thế. Có chỗ ta ca là ô bì dương ấy, ta ca ăn là ô cái dương tòa bì chất. Xong phải nhà rồi bỏ bếp, có mọi người dây chậm chậm về. Cứ ao chỉ rương, thì ho, đôi chụp đầy nhóm quật, nuông con nhóm nâng tới cả là anh bộ. Bộ đầy thà ọt miên phía xâm bài như nâng, thà có mọi chơi chân, ở rộp bếp. Cầm ai, bà hay ọt bếp, bì chất ọt phía xâm bài, nơi cọng đàm chơ, nơi cọng spiên anh chân. Cứ quạt bà hành bạp nâng rộng nghiệp để dùng bà dối chứ chuyện thà nè anh chơ, nè anh nâng cro anh chẳng chà, nâng cứ dùng cầm mọi chọc bà căn, cứ dùng nài nuam nâng bật con rồi bà bà chà, nâng vi vô nạ chì bụng đọc bí khó đọc mối cứ ạch chân nhạc bán đòi xa bà hát rồi bà trường chà, kế bàn chân nhạc vi đòi xa chiêm này con chiêm hai đòi xa xa kỳ đầy bàn tòa rồi bà kê có mình bàn đai chì vật khá luôn đò rạp đò xa lắm. Vì vừa nãy cho bước đập bì, khó đập mùi chả. Cứ nhóm ắt sẽ đại khuôn tế ở bây để thua trớ. Và ta nhóm sẽ đại ở bây để thua khổ. Bởi khi nhóm ai rồi mà đông tiết bán, khi nhóm ắt sẽ đại ở con, ắt sẽ đại ở đây ấy tế. Cứ chấp đám ở tư than, mà ngay vừa là nghi tầm ở đó. Bởi để khi nhóm ắt tư than, xoay ngờ rộng, bệnh bệnh tư rồi bỏ bệnh. Cứ nhóm ắt tư than rồi hốt. Chả, mà ngay mình đang bỏ bán, phải chạy đập đông tầm ở rồi đó. Tư than, rồi hốt, ở miền bay cất ấy. Và khách luôn ạ chơi. Đôi chân này bà xin chứ khi nhóm năng trọng bàn ca ở quầy mùi ca láng cứ khi nhóm tư than. Lúc chân cuốn sợ tức nệ tư than nhóm đăng ta chân nhạc rút bê vô lìa. Nhưng anh chị ở vốt đặc chân nhạc vì nhìn ả rẻ. Chân nhạc chất khuôn ai. À rẻ cứ chân nói tìm bà rộn cứ vì cả họ. Chăm ta vì cả họ tờ. Nếu mà nơi lụ dù hắn chân bụng bàm bấy khó xài sập buồn. Chà. Hai vì cả họ dương hai dương cả họ khní năng ách để dương chành. Đại dương chỉ khní vì ở năng. Là hai nhạc nát đây có họ vì bố ấy khi nhầm rồi nơi sọc mùi đại kỳ chư bệnh. Cứ cái áo sơ của họ ấy kỳ của họ đã phải về tích nhưng phải chế bàm phê rồi bệnh năng. Tại nhầm bàn từ sọc rồi bỏ này nét đại ở chư bệnh. Cứ kỳ của họ tràn mình tàn hãy thua nhầm slot chẳng á. Kỳ của họ chúng ta kỳ của họ mộng dường chúng ta kỳ ở miền đầy phó kỳ thác kỳ miền đầy chẳng á chúng ta kia miền cồn phong cái tham miền cồn chẳng á hãy nè chưa prea đại sơn lành prea hãy có cái họ chúng ta kia có họ một khi kia chúng ta kia có họ một nhóm hai nhóm đấy vì slot ha ôi tranh cự buông ở rẻ bật chẳng á nói dừng lấy mic ở nơi sau mũi phe rồi bây giờ chọn có họ có mấy đòn mà bảy mà pay phe rồi tràn bảy chẳng nè khá có hiện có họ đó bảy sập phe rồi nè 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 khá có hiện có họ đó prea tiền quạt thác quạt sơn lành say này mũi chỉ vật bỏ quạt quạt đâu chỉ vật và tôi mà có chấp sánh cái thảo mà bị nạn ngạc rõ có họ bệnh nâng mộc bệnh rõ thăng anh ở đăng thảo bệnh bằng phần này cả lọc lọc bằng từ chuyện sử đáp hãy chẳng ngon dường hãy ai sẽ lấy phiệp dường hãy sẽ mang thật trời chẳng á hãy nhóm có miễn chật chẳng đài nâng cứ ca hai bắt bài hai chẳng lên cái này thảo mà bị quạt ạc sử đáp bệnh nâng hãy cứ khăn ông bệnh tư bỏ dường anh ấy lên cái này bàn tay lực lên cho cái tranh bị dường. Nói bởi kỳ tranh bây giờ, cứ dừng ảnh thức bản. Rồi cơ kỳ ọt này,
đặt bềm tung bà ông cứ rư cái thơ tốc bị biên chương nó cứ chẳng ai chẳng bà chà bà cái con tận nơi ta kê kê ở dô lọt ấy cứ chẳng nai nôm kê thôi chứ cầm rô chà chừng rô đôi chứ sợ vẹt bò nó ấy thì chừng ấy rô rô nợ ạt của họ nhưng cho tới ca của họ rồi bà chương lên mấy ở bà mà rồi phía rồi rư cơ pi rồi phía đồng bay ở viện nơi xó tầm môi pi bầy chẳng á là hai cơ mòi của họ nâng chẳng bầy chà ai nơi cho nơi tìm bầm bốn cứ dù hắn cho bầm bầy khó xài sập buồn chà nẹ rõ khní miên ả rẽ sa tăng chị ở bộng. Hái nẹ rõ khní châu chất thua tam tần hà. Đại quốc chất đo ở bộng rõ bạc nẹ. Vì chìa nẹ xâm lạm kê tăng bị đàm mở. Vì mình ban nơi chóp khăn ông sạch đầy bất. Sạch đầy bất cứ bèm tù bè. Mình mến mọt nơi dương đầy dương thàn chế bất nụ tế. Bố khmiên sạch đầy bất nơi khăn ông vì tế. Cả na vía bò bịa phụt phò núc đóc chanh ông pi chặt vía mỏ bắt vía chia nẹ cầm phốt hái chia ở bốc nay sẽ đây nổ ai dù hắn chấm bốc bầm bấy khó xài sập buồn chân hái cứ dâng lên mấy ở dâng smart trăng và ông cầm phong tờ rô mà nước smart trăng mà rồi phía rồi cái sắp bầm buồn phía rồi cứ bà ông ạ tùa tề ព្រះអង្គស្វែងរកមនុស្សស្មោះត្រង់បានជាយើងនឹងស្មោះត្រង់បដូរជីវិតសម្រាប់ភិបិតនឹងគឺភិបព្រមទូព្រះអង្គនឹងនោះឯងតែព្រះអង្គនឹងប្រើយើងដូចជាព្រះអង្គប្រើសាវកបស់ព្រះនោះឯងតែព្រះអង្គប្រើខ្ញុំគឺខ្ញុំមានចិត្តស្មោះត្រង់បដូរជីវិតខ្ញុំគឺដាក់ចិត្តមួយបើសិនជាឲ្យខ្ញុំកុហកគឺខ្ញុំអត់ទេចឹងគឺកុហកអីព្រមទូព្រះអង្គណាបើរឿងណាកុហកនេះនឹងខ្ញុំអត់ដឹងលឿន bản tai bềm tu bỏng ao nhung cho bềm tu bỏng mà có họ bụi dương thạ đào tam bỏng và bạc nhưng mà ai thưa bà này vì bụi ấy khi mà đại bà bạc đào tam bia nó miên cáp biết biên men bản tai miên rồng quan thông này thả xua nó cứ khi mà ai có họ bà này chả khi mà ai có họ bà này bây đây đây khi mà ai mặc trang hay khi mà bà bạc chặt khi mà ai bà bạc chặt đây khi mà ai có họ bà này cứ miên cáp biết biên men bản tai nó bây đây khi mà từ than cứ bỏng mà chui phim ắt lớp pi mà ngay vậy chẳng chút mà tất đi bằng anh bảo mà chút phim và bạn thích tuổi đôi chia sẻ vẹn chẳng chả lái cứ và bạn thích tuổi trong mình chấp cứ ở đây lái cứ nhom ăn miên tàu hay tê chả chỉ nói ti đậm nắng cứ nhom chỉ nhẹ để miên tàu tê hay nhom ăn cả họ tê cứ bềm tu bảo ăn cả họ tê cứ nhom ăn miên tàu tê đòi sao bảo lại được bảo ăn nơi episode chụp mũi không bớt nhẹ na thắc nhom miên tàu có nhom ăn tàu đài nẹ nó cứ có họ tê bếp ăn tư rồi bỏ bếp nẹ nà để chưa bếp hai cứ ăn miên tàu tê nhóm ăn miên tàu tê tôi chỉ chăm thơ khóc nhóm cái phim đòi sao chăm chìm phép mà nó tích tuổi chẳng hả là hai cứ chăm tăng luôn cho con bếp tê nhóm cái bàn đòi sao bảo ông chui chăm episode chụp mũi kho bẩm bớt chăm chân nhau viết cứ đòi sao chăm miên tàu hay rẽ thắc chăm miên tàu nhóm ở tê chăm miên bát cứ chăm ăn miên bát tê hai dương ban sẽ đầy bỏ lúc nơi nông bởi rì cho bà trà nó đòi xa bởi lời hát trùng cứ chia sẽ đầy bỏ ở rùi bị tổ tám bởi con đò thôn cài lệnh nơi trùng cứ bỏ ông chế bỏ đài bỏ ở trong bàn rùi bị cực tiếng ảm bờ bàm cứ chưa bà con rồi bà trường nơi episode chụp mối khó bà bà ní rồi biết đấy khi rùa cứ khi rùa ăn miên tàu tôi chụp đây khi cháu khi nhầm thác khi nhầm chẳng mấy cả đói cô khi nhầm thác khi nhầm mấy cả đói cơm cho nông thác khi nhầm mấy cả đói nó cứ cùng viên na thác khi nhầm mấy cả đói cứ khi nhầm đăng thọ miên tàu tế cứ đòi xa bà là hạt bà trường nâng bà khi nhầm thơ khó cứ bà ông nâng cài khi nhầm cài thả priêm bà đời cứ bà ông nâng kiếp khi nhầm rồi hốt đó khi nhầm to bà phá จ้ะปន្តែព្រះអង្គដាក់ទោសខ្ញុំទេតែព្រះអង្គអាចដកខ្ញុំបានដកអ្វីៗដែលខ្ញុំមានបានព្រះអង្គអាចដកផ្ដីខ្ញុំបានព្រះអង្គអាចដកលុយខ្ញុំទាំងអស់បានព្រះអង្គអាចដកនៅកូនខ្ញុំបានហើយព្រះអង្គនឹងឲ្យខ្ញុំផ្លាស់ប្រែវិញចា៎ណហើយគឺជីវិតរបស់ខ្ញុំរស់នៅអញ្ចឹងចា៎អត់ភ័យអត់ខ្លាចទេគឺដឹងថាអូរឿងហ្នឹងដូចជាអស់លុយហើយដូច្នេះប្រហែលជាខុសអីហើយអូប្រហែលជាខ្ចីលុយគេដឹង ồ chờ lòng ấy là hai cứ chọc tờ chà là hai cứ bà xin chỉ cho cái xong cái vậy là hai cứ chụp bẹ sức đây sẽ lành cứ mới cứ thắc luôn anh ắt chụp bẹ cái nào cứ thắc ắt chụp bẹ cứ khâu tiền này là khâu tiền ắt sẽ bài chặt
Đôi chân ái cứ thua tam phải làm tu bỏ ông. Nói anh đại kìm đăng thà, kìm tư thà xú, kìm đăng thà, mở rối phía rối. Cứ cho em tổ tết là lời phát đầy nít, cứ đậm qua bỏ ông cho bỏ ông. Nhưng bỏ ông nâng priêm bật đài cứ mình đi thà chư khluôn. Nhưng nâng chư khluôn nâng bê được nhóm ọt đậm qua bỏ nâng lời phát đầy nít. Mày mên sruo tê. Chà, bỏ ọt thua tam bỏ ông cứ bỏ bạ mẹn, xa rập hiệp chẳng. Là hãy cứ tôi sẽ xây cái đó cứ nhóm đôi chỉ việc nhóm mặc thôi tam bảo ông bệnh bệnh tu bảo ông đại bảo ông bằng riêng trong năm là hãy cứ nơi episode này cứ chăm chăm nụ để ập tốt cứ bệnh là đòi sao bệnh là đồ bạc bệnh hãy dương man sẽ đây bảo lúa nơi khăn bệnh rich bật ra nó đòi sao bệnh là hạt trống cứ chia sẻ đây bảo ai rút bị tốt tam bệnh con đỏ thuần cây lên nơi trường episode chụp mũi khắp rằm pì chúng nói chuyện đọc mới nơi episode chúng phục vi khó đọc rộng mùi cứ chung ăn miếng sức đầy xong ọc tiết tế là hãy cứ nhóm sẽ lại mình đủ tăng ọc chà chung ăn miếng khám sẽ trời tế là hãy cứ khám sẽ trời để chuyên biến đấy nơi lờ rạc thả bị bá mình nơi lờ khám tế lúc chân ăn nhóm ọt bạch sẽ ọc nẻ na y tế chà đòi xa bria chuyên nẹ đầy nơi cần đào chà episode chúng phục vi khó đọc rộng mùi cứ chơi chắc càng rồi bỏ bỏ ông này máu sắp xa khi nhóm cho mùi nông mà nụ hai ai trung bàn sắp xa tiếng bì nâng bìa nâng rụp cây tầm mùi đòi xa chơi chắc càng prom tiếng rồng ngọt sẽ có đây xâm ập khní đòi chơi chắc càng nụ ảnh episode chụp bục bí khó đập rồi mùi cứ khi nhóm rồng ngọt sẽ có đây xâm ập để nâng khăn khu lúc nhóm chỉ trả nắng cứ đòi xa chơi chắc càng rồi bỏ bìa đã chất thua tạm, xâm rất chất đã cho châu bệnh tụ bà ông cứ đã chất sở lãnh đôi chì bà ông hai à tư than cứ khi mà tư than lúc trong quân à tư than đâm bay ở ban sẽ đây sở lãnh rồi bọc bệnh nâng mọc nâng khá luôn chà, hai bà ông ai mẹn bà ông bác khi mà mát đi sửa sở lãnh con kê đôi con anh ta sở lãnh bà đây đôi sở lãnh con ta hai sở lãnh ôi chân nua bọc đài kê ta khơi mà nước nẹt na cái đai sẽ lánh cho nó bọc đai kê tới bờ sân trên nẹt nâng chỉ câu dương nó chỉ câu nhom hai cầm bóng tay thua à cọ cày lên ta nhom thơm mày nhom đang đam vo kê đam vo bọn ông từ than tới bọn ông ở chui câu nhom mày cho tất nhom thơ đôi con kê chẳng đài tới bọc nhom thơ nâng anh chị em bờ bà chả đôi chân hai nâng anh chị sẽ đi sầm ập rồi bọc nhom tết đôi chân hai nhom plát prai tới hai bọc nhom đang khóc cứ cầm uột vì đường nâng chả lại cứ chấm là biết đấy chấm đọc sai chẳng cứ từ than ok từ than ok ok squat pre ok cầm ao thôi không mới pre áp sao tệ lại cứ chơi chơi càng rồi bỏ pre nữa anh rồi ông squat nửa lời chơi chơi càng rồi rót lăng vánh mấy thứ này rót lăng vánh từ than xuống cứ pre nữa anh đã đọ sẽ cái đây sầm ập bọc chấm chết đòi xa chơi chơi càng nick cứ pre tu bỏ ông đặt chấm chọc chồ episode chụp bốc pí khó đọc rồi mùi hai ao trung bàn sáp xa tiếng pí nâng pre khăn rụp cây tầm mùi, đòi xa chơi chắc càng. Prom tiếng rừng ngọm, sẽ cái đây xâm ọc khăn nìa, đòi chơi chắc càng nụ ảnh. Episode cho bốc bí khó đọc rồi mùi. Cứ từng bí nâng, cứ nhóm mùi câu nhóm nâng, nâng bè, sắp xa mùi bè, từng bí nâng lái bay nè. Chà, đây khá nhóm anh bè. Nó hãy, khá nhóm từng ọc khăn nìa nâng, chú mùi nâng bè. Hãy nè nà cái đó, cứ sắp xa khăn nìa, chú mùi nâng bè. Cứ bè, cứ bè lìa. Nụ ảnh đại dương ai chanh chìa bè vì hiệp ban. Cứ sắp sắp nông tiết sân chà bởi dân thuốc băng nông tiết nông anh để dân anh cần phải hiệp bàn nhưng anh mình sợ bàn chà nó hãy cứ khi nhóm nắng cứ bỏ ông pra tràn ai thuốc tràn mình tàn đòi xa đọ sẽ cái đây xâm ọc này chẳng nà cứ bỏ ông ai thuốc chỉ một phần cứ cùng viên hãy bỏ ông ai bằng riêng cái tiền chà cứ bằng riêng ở cái sức khỏe chà cứ chai chai tìm tì mà tôi để hiệp bật nâng cứ khi nhóm ạc miên khó của bị ấy sập mau bị cắt mau tệ, cứ bềm tu bằng nó cứ tranh dọc bị cái tệ, cha, mà hai cứ cướp khnì ai dọc bềm tu bằng bàn, cứ bằng đó khi nhom tranh bị ngất mà khăn ông bẩn lư, ní ai để nhom chen rẻ nằng, chen cướp bể, cứ khi nhom nó khăn ông bẩn lư cướp bể, cứ lót cho bộ mối khó đập bấy, trong bàn pro ai dương ruột bị âm nai nay sẽ đây ngất hai pla, dương mà khăn ông nó cố rọ bờ ព្រះរាជបត្រាស្ងួនភ្ងានៃទ្រង់កុលោចពុក1ខ13ព្រះអង្គផ្លាស់ប្រែខ្ញុំពីងងឹត
mà không phần lư rồi bỏ bè bán chỉ kèm chân năng cho tới nhưng mà đại đại tới bà rẻ tê khi mà đại tới thua với đại sự điên rẻ tê đôi chỉ sọp sờ lọ sờ lăng nó rư có ọt đăng thà bà ông cọt bằng chi ấy. Nhóm cất nhóm đăng thà bà ông cũng ai khi nhóm thua ta mà rẻ tiền đôi chân hai bà ông cọt đâm bay sờ xa đâm bay ai rộng hoàn khi hai bà ông mơ khi nhóm rọt ngày cứ nơi cho mình khi nhóm chọc cho nên cứ bà khi nhóm coi cái ấy bà ông coi cái ấy mùi đài và khi nhóm kênh và ông kênh cho mình khi nhóm đài cất mình chi trên đấy mình chi chỉ chỉ vật đó cứ đâm bay nâng protein bộ ở khi nhóm ai rồng ván hay nâng sơ xa nâng chi phê này khi nhóm chà đôi chân hai khi mà nơi các bà rẻ thế ngưng ngất miền đây tha thơ ta mà rẻ đôi chỉ sọp đôi chỉ sờ lọ đôi chỉ bà bạ chặt nâng cứ rương rẻ hai bà ông ở khi nhóm nâng plát đồ để bị phía môi nâng thì nhóm thơ tìm tốt plát đồ ở đó khi nhóm bà bạ chặt chà ai miền ẩm nó vành nếu cứ cha cho nó tiết đập bì nó có lót cho bộ môi khá đập bấy trong bàn pra ao dương rồi bị ẩm nay nay sẽ cái ngưng ngất hai phla dương mà không nó có bia mà nó có rồi bà bia rồi cho bà trás ngôn nghe này bia có lót cho bộ môi khá đập bấy cha khá đập bốn cứ có lót cho bộ môi khá đập bốn cứ phạm đặt bàn bây giờ là được bảo bảo ông để đắc bao khi nhóm nó đắc sẽ là chả lên miền đi say nó bảo bảo tiền cứ nhóm thua tam tu nữa tí phía trán cứ nhóm ắt bình chất vào đây khi nhóm chả tại nó bây được nhóm cho chúng bảo bảo cứ nhóm bình chất tầng ngõ hãy tư than nó quạt miền bạch nhà tư than cho đâu sập đâu rồi tầm đó á tư than ở quạt nó miền bàn rồi xin miền bàn nữa ở tư than ở quán năng miên chùm nô tràn ở tư than ở quán năng đăng khâu đăng trờ ở tư than ở quán năng qua bèo chút mà nó là hai cứ khi nhóm ách đách báp để khăn khăn những chuyện kê nó cứ trường bắt đầy khi nhóm mà em sao bật nếp xe em sao bà mà này hai bà tỏ bị bắt đầy mà cứ cầu năng ảnh nhóm chân nếp bì năng nhóm đăng thác nhóm chân nếp cực nè bì bà kê mình thơ tục bị biết khi nhóm đọt thân năng này chả cái ăn miếng cà cọ đi xa nơi cho mấy cái chứ mày mến đòi xa cọ cọ trên kế đấy đòi xa khơi quạt tràn chia kể bán chia cá bằng hai ca cho nó sợi và quạt để bay ở trong chui quạt đó vì tràn hay trong chi chiêng chui quạt tôi chỉ khả năng vậy nữa ấy để trong thời khó năng chả nói nó cứ lo nó cứ bảo ông đặt bao khi nhóm ở thời trao vinh hay trong thời trao vinh sốc á miễn dịch đây sốc cứ tục chặt đó bia hay thưa lỗ cứ chấp đam mà từ tháng tràn như vậy tính đặt tràn thôi là ô tràn nhưng thôi tập năng chả năng ấy để chăm đách bạc tràn đách bạc bàn chả có lót cho bộ muối khó đập bốn dương rock này miễn sẽ đây pro luôn không phải đi cho bạc tràn nó cứ chia sẽ đây đách bàn đòi xa bởi là trông nhóm còn thì cho chỗ này bạn ta bảo ông này bạc rồi ai nhóm còn là sọc ta mê có lót cho bộ muối khó đập bốn hãy bị tỏ tiết cứ sử phí sất chúng tôi đọc rằng mối khó đọc khó mối cho nó tự đọc bấy ní cứ cầm nứt đài chất tránh nó nông sạch nông chất khả nhóm tại nẹ xâm rãnh nó cứ bệ tế mà hai mê nà rẹ tế nẹ khá lạc cho lòng xâm an tả rẹ nông mò xâm rãnh ai ế vàng mên mên tế nhóm riêng bí lục chá xe lì chứ bà nó cứ niêng ế vàng tế nẹ xâm rãnh chất mên mê nà rẹ tế à rẹ cứ lộ buông bé đây là buông cứ lục chát chân lý biển trong tháng dương âm miền bờ ba tê bé đây kia là buông dương dương miền âm bờ ba nơi bé đại dương nó đặc biệt đặc biệt là hai niên Eva nó quạt miền âm bờ ba nơi bé đây quạt nó body pop đam khó trở năng phải đam khó trở năng cứ đập rằng hàm năng dương miền âm bờ ba nơi bé đại dương miền cả khăn khăn ao ta khnai nè na khăng nè na on chất nè na miền bờ bạc phim nó là hai cứ khem đăng thá ca sầm rạch chất nó nơi nơi sự phía sắt chỉ phục đập vào môi kho môi nó nơi lực nhom ca sầm rạch chất nơi lực nhom ca sầm rạch ca nó nơi lực bia mày mày nơi lực rẻ là hai ca sầm rạch ca nó mày mày nơi lực nhom tiền Paul Play mày mày nơi lực nhom tay Paul Play cứ nơi lợi bệnh cá để đâm năng nơi lợi khi nhóm mềm mềm nơi lợi rẻ đề đôi chân hát khi nhóm đâm ấy cứ bị chảnh năng
បានជាអត្តពលអរិយវាអត់មាននៅក្នុងជីវិតរបស់ខ្ញុំទេគឺខ្ញុំអ្នកដាំខ្ញុំអ្នកសាព្រោះខ្ញុំអ្នកស្រោចការដែលដោះឡើងនៅលើព្រះនិងសុភាសិតចំពុក16ខ1គឺយើងមើលមកឃ្លាមឃ្លាគំនិតដែលចាត់ចែងក្នុងចិត្តនោះស្រេចនៅមនុស្សនៅលើខ្ញុំតែមានន័យថាផ្ទុយទៅវិញគឺព្រះយេហូវ៉ាដែលឆ្លើយសម្រាប់ការនោះវិញមិនមែនយើងទេដូច្នេះបើសិនជាខ្ញុំចង់មានខ្ញុំអត់មានទេទោះតែព្រះអង្គតើតើខ្ញុំធ្វើតាមព្រះអង្គដូចជាខ្ញុំធ្វើតាមដាវីតបើខ្ញុំអាចមានបានបើខ្ញុំធ្វើតាមអ្នកជំនួញខ្ញុំអត់អាចមានទេពីព្រោះអីគេកុហកគេអត់ចេះចែកគ្នាគេអត់ចេះចែករំលែកគេអត់ចេះអសប្បុរសគេបែរទៅជាកំហុកកំហែងគេបែរទៅជាខឹងម្ល៉េះហើយធ្វើតាមអ្នកទាំងអស់នោះអត់មានទេបើខ្ញុំធ្វើតាមមានខ្ញុំចង់មានគឺខ្ញុំអាចមានបានគឺខ្ញុំធ្វើតាមដាវីតតែខ្ញុំអត់ចង់មានតែប៉ុណ្ណោះទេខ្ញុំចង់បានប្រាជ្ញាជាងម្ល៉េះហើយខ្ញុំចង់បានប្រាជ្ញាគឺខ្ញុំបានមែនខ្ញុំបានដូចដាវីតមែនខ្ញុំបានមែនពេញចិត្តខ្លួនឯងមែនម្ល៉េះហើយបើអ្នកណាចង់ធ្វើជាអ្នកមានមើលស្ដេចដាវីតនឹងទៅសំអាទី1ទី2ហើយនឹងពុកសព្ទាខ្សត់ខ្សែទី1នោះនឹងមានដោយជាសាឡូមោនហើយគឺដោយសារដាវីតទេមិនមែនដោយសារសាឡូមោនទេចា៎ណហើយគំនិតដែលចាត់ចែងនៅក្នុងចិត្តមនុស្សមែនតែការសម្រេចចិត្តមិនមែននៅលើមនុស្សទេកុំឲ្យច្រឡំបើអ្នកនឹងអត់ថ្វាយដង្វាយមួយភាគ10ទៅព្រះទេគឺបានថងមកធ្លុះទាំងអស់ចាប់ដើមថ្វាយដង្វាយមួយភាគ10ទៅនឹងឃើញថងនឹងលែងធ្លុះហើយនៅកាពីហាកាយចំពុក1យើងមើលទៅយើងដឹងហើយណហើយខកាពីនេះគឺខ្ញុំកាន់ជាប់ចនិចឡើងញ័រខ្លួនណាពេលកាន់ម្ដងម្ដងគួររហ៊ានធ្វើខុសមួយប្រហាទេព្រះអង្គទេខ្លាចបានមកថងទៅធ្លុះបានមកវាបាត់អស់បានមកព្រះអង្គផ្លុំអស់លីងព្រះអង្គមានអំណាចនឹងផ្លុំទ្រព្យសម្បត្តិខ្ញុំនឹងអស់លីងហើយអស់មែនបើខ្ញុំអត់ធ្វើតាមព្រះពេលដែលខ្ញុំអត់ធ្វើតាមព្រះគឺអស់មែនចា៎ហើយពេលដែលខ្ញុំចាប់ផ្ដើមស្រឡាញ់មនុស្សព្រះវិហារនឹងគឺជាមនុស្សដែលយើងថាបោះបង់នឹងគឺបោះបង់ចោលមនុស្សមិនមែនបោះបង់ចោលអាគារទេកាលណាខ្ញុំបោះបង់ចោលមនុស្សខ្ញុំខុសនឹងព្រះហើយខ្ញុំបោះបង់ចោលប្តីខ្ញុំបោះបង់ចោលកូនបោះបង់ចោលក្រុមជំនុំគឺខ្ញុំខុសហើយដូចខ្ញុំដូចឆ្នាខ្ញុំអត់ដែលបោះបង់ចោលទេចាបើគេបោះបង់ចោលខ្ញុំខ្ញុំអត់ខុសទេនោះហើយការសម្រេចចិត្តដែលព្រះអង្គប្រទានពរខ្ញុំទៅប៉ុន្មានហ្នឹងមិនមែនលើខ្ញុំទេគឺនៅលើព្រះតែនៅលើខ្ញុំគឺខ្ញុំស្ដាប់បង្គាប់ព្រះចុះចូលព្រះនោះឯងដែលខ្ញុំបានទ្រព្យសម្បត្តិនៅឋានសួគ៌ជាច្រើនបានអំណរដែលពោពេញនឹងចំណុចទី13ដែលសំខាន់ខ្លាំងសម្រាប់ជីវិតខ្ញុំនឹងខ្ញុំអានបន្តទៀតសុភាសិតចំពុក16ខ1គំនិតដែលចាត់ចែងក្នុងចិត្តនោះស្រេចនៅមនុស្សតែគឺព្រះយេហូវ៉ាដែលឆ្លើយសម្រេចការនោះវិញសុភាសិតចំពុក16ខ1នៅចូលចំពុក1ខ10នេះគឺសំខាន់មែនតើដែលភាគច្រើនយើងចោទព្រះថាព្រះអង្គអាក្រក់ភាពពិតគឺអរិយទេភាពពិតគឺព្រះអង្គការពារទ្រព្យសម្បត្តិយើងភាពពិតគឺអរិយទៀមទាថាយើងនឹងជាមនុស្សដែលក្បត់ព្រះជាមនុស្សដែលកុហកជាមនុស្សដែលលោភលន់ជាមនុស្សដែលអត់ចេះចែកគ្នាជាមនុស្សដែលអត់ចេះស្រឡាញ់គ្នាហើយជាមនុស្សដែលនិយាយដើមគ្នាជាមនុស្សដែលមិនមែនជាកូនព្រះអរិយទេដែលចោទយើងហើយអរិយវាឃើញយើងអញ្ចឹងគឺវាចាប់ដើមទៅប្តឹងព្រះចាវាមានសិទ្ធិនឹងប្តឹងព្រះចាម្ល៉េះហើយគឺចប់អត់មានធ្វើអីខុសទេតែវាចាប់ប្រកាន់បានអោចុះយើងវិញយើងអត់បានជាមនុស្សសេចក្តីតើវាចាប់កាន់ជាប៉ុណ្ណាហើយព្រះអង្គអនុញ្ញាតឲ្យវានឹងសាក់យើងប៉ុណ្ណាចាម្ល៉េះហើយវត្តមានរបស់ព្រះគឺខ្ញុំខ្លាចខកពីនេះខ្លាំងមែនតើដោយដឹងថាអរិយវាទៀមទាយុទ្ធរបស់ទ្រព្យខ្ញុំទាំងអស់តែព្រះអង្គជាអ្នកដឹកការពារហើយខ្ញុំគឺចាប់ដើមចោះចូលព្រះអង្គទៅគឺព្រះអង្គការពារមែនចាចំពោះ10ខ10គឺបញ្ជាក់ថាព្រះអង្គការពារទ្រព្យសម្បត្តិខ្ញុំហើយនឹងមនុស្សដែលព្រះអង្គឲ្យចាតើទ្រង់មិនបានធ្វើរបងប៉ុតជំវិញព្រមទាំងគ្រួហ្នឹងទាំងកូនទាំងអីហ្នឹងនឹងរបស់ដែលគាត់មានទាំងប៉ុន្មានផងទេឬអីគឺបានសម្ដែងអរិយវិសារភាពចឹងថាព្រះអង្គល្អខ្លាំងមែនតើហើយយើងទៅជាចោតព្រះទ្រង់បានប្រទានពរដល់ការដែលដៃគាត់ធ្វើទ្រព្យសម្បត្តិគាត់បានចម្រើនឡើងនៅលើផែនដីឃើញអរិយសារភាពឯង
hay dương tới cha chọc bạc căn khỉ ai chọc bạc căn bè vấn đề rẽ xa rập hiệp tha bè ông chỉ nét để đạ rộp bong à, cứ rộp bong ca bia trọng xâm bát dương hai ca bia trọng cổ xa dương tiệt ní cứ bè ông bạc nhầm chẳng hai bè ông bè tiên bố ở căn tay chùm ràn làng là hai bàn chỉ ở rẽ nâng vì tiêm tia thả sát nạn nén nâng tay vì nâng mơ nghi bề hai rõ ai sát thêm bàn chỉ ở rẽ vì sát dân sắp thay này cứ thả dân nâng chăm bề tu bảo ông tế thả dân nâng thua tam bảo ông tế thả dân nâng miên sức đây xâm áp đôi bia tế miên ca của họ tế miên ca khăn tế chluộc khăn tế cứ ca tầng ổn nâng anh chỉ ca nghe đai bảo ông sát nhom bàn chỉ bảo ông sát nhom ruông khắc nhom thẹn mềm tại bây được chăm chăm bề tu bảo ông cứ chăm làng mà quanh phim cả bảo ông tham mình nút xích rất kệ đua bầm bầm đong nơi tầng ngập ban dương ruột nơi xích rất dương tầng ốc ni chìm nút xích rất dương anh đua bầm bầm đong chẳng anh ngập vĩnh ban chồng ngập ban nè nào cần ngập ban này chả nơi sự phía sau chụp bụng đập bầm môi khó khó à chụp bụng mà phải buồn khó đập bầm môi nữa cứ mình chạy tham nút xích rất chụp bụng mà phải buồn khó đập bầm môi nữa cứ mình nút xích rất anh ngơ bình ban phải đã đùa một đòn nâng sự phía sẵn nâng nói nơi chốt nâng cứ bỏ ông cho nên đại cả pia nhưng anh đón tiếp nơi chốt cho bộ mối khó đọc ở dân trăm mươi chữ vật nơi khó của pia cứ nhầm sẵn lánh hai ả rết về tiền tiền chả vì ấp chưa hai dân phía bất cứ bỏ ông xạ dân tới thật lẽ ở bây bỏ ông xạ dân nhận đăng thập bỏ ông xạ rừng ấy nhá nhầm đăng thập bỏ ông trong bàn trọc sầm bán bỏ ông trong bàn nấu bỏ ông trong bàn chất bỏ ông trong bàn ấy được không có bị tập rong sát sát tới rong sát tới hầu nơi ta sẽ lành mình lúc nơi ta cần shop thêm tu rong nơi ta tự bảo vệ hiếp nơi ta ẩm nó đôi sẽ bị bỏ tới trong chân hai nước trong chân không bị lìa là hai rong ai đây cho mà sát ai cô cho mà sát không ai cầm chân nó mà sát chúng ta kêu cùng vía mà sát không nhưng sẽ lành quật trên này nước đây trong chân này nè cháu cho bụng mới khờ đó ta trung mình ban thua rồi bong bắt chồng mình prom tiếng cửa nâng rộ bọc đại con miên tiếng bọn màn phong tê rửa ảnh trung ban bỏ tiền bỏ đo ca đại đại quạt thở trọp xâm ban quạt có ban trầm ràn láng nơi lơ phản đầy chốc cho bụng mới khó đoán cứ nhầm nơi mà khó tiết cho nó chẳng cái cứ nơi cho bụng bốn khó bốn dù hăng sai tìm mùi okay. Phụ con tôi trời ơi học pin này nhầm lạnh bị bại đâu à, cứ dân chăm khâu pin này tới bà xem dân chăm ấy dân chăm khâu pin này phụ con tôi trời ơi nẹt rock này mặc bị bẹ hai cột chân này bị nghiền chẳng nốt đài cứ nhà rẻ bị pro bẹ đài quăng khăn nẹt rock này nốt trung thông chiên ở nô đài nơi khăn lục cây phòng chú hắn tìm mối cho bục bốn khó buồn là hai à rẽ bên này nào bên này không lúc cây mình là không luôn chân tay chân tay đánh viết đòi xa ấy đòi xa phim tục rong đòi xa chùm nưa chưa ở bàn chứ bắt luôn chà là hai cư bê để dân chưa bà ông bê để nhầm chưa bà ông cư nhầm chứ nè vì bố ả rẽ anh là không luôn chân tế bếp bằng tu rồi bỏ bếp để nhầm trong trăm nó cư nhầm trăm ấy chân kế nhầm trăm tha sở lanh mà nụ đôi khuôn ảnh sở lanh nhẹ chết kháng đôi khuôn ảnh sở lanh nhẹ chết kháng đôi bà ông sở lanh tô ở nhà chết khang đôi bà ông ở tô ở smart kia bà ông tầm ra ở nhầm chẳng hai bà ông prap tiết bà sân chết nhầm ở mình ở tô ở nhà chết khang đôi bà ông ở tô ở nhầm tế cứ bà ông mình ở tô ở nhầm tế nâng mà thay chụp bà môi khát đập buồn đập ram đôi chân hai cứ nhầm miên phần lư nó còn chặt nhầm ở tô ở mình đang ở vì phục lộc tầng mô nâng cứ ở tô ở đôi kia đại khó sợ nâng ấy được nhầm chân nhà ta mấy mà nhầm tự ai thợ bán lộc môn nhầm thợ bán đã chất cho chỗ đô slap đô rùa bây được chăm thua tam bệnh tu bà ông mà khó mẹ mẹ sửa tê xa rập hiếp tà bông ăn sửa mẹn bà tay bà tốt bì tà bông ăn sửa cứ chăm phát đô chì vật sẽ cả đời cứ chăm thạc bà slap slap tê ở chăm thua tam bệnh tu bà ông sân hay bây được chăm thua ạc bán tà rương xa lãnh mà nấu nâng anh bây được chăm thua ạc bán cứ chăm lúc trong quốc ở tư thán sẵn tật này tu lòng vò ốc bì chật hãy ô con đọc rẻ đại bà ông ai kia mi cầm đất năng nâng tự tự than tự bà ông hãy bà ông ai mẹ hãy bê đại bà ông ai nâng anh đại chung chân nha rẻ cứ đòi xa kia mi sẵn lành mà nốt mà nâng chì vật bà khuôn kia nhóm chà cứ kia mi ruột nâng chăng hãy bê đại kia mi ruột nâng chăng kia mi ọt bà bà ấy tê
cha hai nẹt na ruột nâng chăng cứ ập bà cứ nhom khơi sập vẹt và bẹt ruột nâng chăng nhom khơi nẹt đa tam prang cái pi nhà cha để cái prang pin chất cứ cái ruột nâng chăng nó hai nhom ruột nâng chăng đài hai bạn chỉ nhom nâng chân nha lục cây nâng cứ chân nha à rẹt đây nâng không lục cây nâng lục cây cứ mà nấu cứ quạt ọt khóc tê cứ quạt cron tại ọt sqa priem tu prang tập nọ hai bên na để quạt sqa priem tu prang đôi chi sự việc bảo bệ nâng đôi chi sự bảo bệ nâng cứ bê nâng quát lọ đôi khi ai cha ông con bảo cứ chậm mình chậm nâng cứ cho châu chậm bùa bệ chứ nè à rẻ cứ bê với lý âm nó chi nấy sập bài chi nấy sập khâm chi nấy cha nếu cứ chậm mình chậm nếu chỉ biết bảo nhắm rồi nơi rồi thay cứ chậm cứ bê cứ với lý cứ mà phải buồn máng cứ chậm rồi này chậm sầm rách chất cho châu bệ chứ nè à rẻ cướp bê với lý âm nó trên nách sợ bay trên nách xong không trên nách người nhầm chọc bật nát chả khi nhầm rõ rầm lắc vì trong nách khắc lắc đã khi nhầm bàn chai chai thì mình tốt cứ tìm muối cứ khi nhầm phát đố vì cả thọ bà rõm từ âm nó tùm lẽ cho ốc tiên cầm nợt khóa khoai phía bí nhưng nơi du hành cho bụng mùi khó mùi phía bí cứ nhầm bán chạy trái bí cả đọc cầm nống nơi phê bởi cho bước đọc bí khó đọc rám phía bấy cứ nhầm sở lãnh đại chết kháng đọc phương ái nơi mà có cho bước đọc bí khó xám sắp xám sắp muối phía bấy cứ nhầm bán chắc châu cho bái nơi episode cho bước bàm muối khó bàm đọc khó bàm bấy phía bàm cứ nhầm bán thông tin một tuần thì tổng ốc cứ chở bọc phòng bếp tổng ốc đồng, đồng cáng cho bụng mà phải buôn khó muối phía bà muối cứ chung mùa lỏ cứ bà ông ấy chung mùa nơi chung mùa lỏ hay nhầm thua tạm bà ông dự chung mùa lỏ cứ thật đôi chì vật á ấy thì chung mùa lỏ nhầm chú cá sẽ kết bắt băng trọc xâm bán đồng bay chung mùa lỏ chả bà này nà kì chọc chứ nè ở kì chứ nè nên cứ đồng bay ở chung mùa lỏ chả ăn ao chấm mua cọp pi nặng nòng tia được cái tia tê cứ trong bàn ấy nhầm ao tầm ao nhầm trong bàn ta bà po pi prea tầm nó cứ chấm mua lo pi prea chấm mua lo này cứ pi mà nốt hay pi prea thì mà thấy sai tìm mối cho bộ bảy khó bầm pi nhưng tìm bầm mối mà phía bầm pi cứ bây vừa liệu đầy xó nắng cứ xâm rập thôi bây giờ prea ruột xâm rập prea chả bây trọc sai tìm mối cho bộ bốn khó pi nằm bằng chết chứ bá hay mình khâu bị khá tiết để mình chạy control chả mà hãy yên chạm mà khó nữa bây trọc xài tìm mối chụp bốn khó bí cứ bây bây đầy xó cứ xâm rạp bây thơ vây đầy miền bây giáo chứ nào hãy bây đầy xâm thơ vây đầy miền bây giáo nhưng mình ẩm nào bây đầy xâm thơ ạp bây giáo nhưng hình hàng chả đôi chỉ cả lục luôn đôi chỉ cả ẩm nuôn đôi chỉ chọn ba ni ba nu lập bị bài mình chan nhưng ta anh ta miền cả vơ vơ chả phía bấy cứ bạn chúc bệnh được phép ổn chá. Cứ bảo ông chỉ sẽ đánh lỡ ổn chẳng sẽ đánh. Dạ, nơi vui bảo nạ. Vui bảo nạ cho bước đọc rộng bốn. Để cho bước đọc rộng bốn cứ bệnh sử dụng chí sai xó dương máu. Hai bảo ông miên tra rồi bảo bảo ông đã đặt lạ thả bảo ông chỉ sẽ đánh lỡ ổn chẳng sẽ đánh. Mà chắc lỡ ổn chẳng mà chắc. Nâng bà ông chìa mà chạc nhóm, chìa sạch đạch nhóm, hai bà ông chùi. Từ chân hát chùm làng, khăn bên tàn, cứ mẹ ông nó bộ bình. Chà. Hai thằng này phong đáy, cứ ở chăm phong. Thằng này cứ nhóm dây bì tìm một tòa. Đại chân nè rẹ. Cả chân nè rẹ cứ nơi chú hẳn sẽ tìm môi cho bộ bày khó bà bày này. Chà. Hai nâng trong một chọc nâng ở chăm nơi chú hẳn sẽ tìm môi tà đáy. Chụp bụng buồn khó buồn, chứ này khó chụp bụng bầm, chụp bụng bấy khó bầm bấy, cứ bảo ông bập lại phán cả rẻ. Chú hành tình mối chụp bụng buồn khó buồn, cứ bảo ông thả bảo ông thông chương viên, đồng bình nơi lọc cây, con bảo ông. Nhưng chìa tìm một tòa rồi bảo khẩm bất cứ nhầm chứ này, cổ bây cổ bây lý. Nâng cả rốt nâng tích tích rốt thằng ấy nâng, cứ khẩm tay ta lướt thức chặt kê trên này, xa xa kê trên này nâng cả lỗ, hai, áo thức than ở kê. Chuyện này chả cứ nó khinh tự than chứ chuyện nó khinh khăng nó khinh tự than nó khinh tự than chả nó hay cứ nhọc chân nè nó càng nặng ánh
là hai ban chia về để khiom chạy chạy kèm tụ bà ông tôi khiom bằng riêng cái đấy tìm bằng tòa cái đấy cứ khiom ai kỳ thuở đôi khiom đại cứ chân đời xa cả từ than chân đời xa sẽ lánh chân đời cả lực thực chất chân đời cả sẽ xa chân đời cả đại chuối bắt băng nơi ẩm bờ bạc rồi bỏ kê lại cột băng để bà ông cột băng để chân bà ông thôi mất khiom thời trắng chân đời xa khiom ắt tàu ai kê chả mà rồi phía rồi cứ khiom ai ắt tàu bán nhưng mà miền ấy sao mong cho mình đã thế được chân ai rồi nơi sẽ bài xuống từ chết chết cứ về cứ bị lìa ẩm no trên này chả ông phải còn đặt trốn từ bây giờ bị đá để con người thả xuống ở con đập rằng đã bảo ông chưa biết hai bảo ông miền ẩm này nâng chân này hai con chỉ miền ẩm này nâng sắp một qua bảo ông hai bảo ông chui ở miền pha phai là o bảo ấy cứ xong bảo ông có mọi chuyện lắm thả bảo ông con mình bên trên này để mà cài pha phai thế cứ bảo ông thế để trên này mà cài pha phai nơi sự phía sát cho bụng đọc bởi mùi, khó mùi, cứ bởi ông nệ xâm rạch ca thằng ổn nông, hai cô nệ sẽ đọc bằng quan. Bởi ông ấy cứ xâm ai côn thằng ổn nế, bắn cho châu trong bộ phía, đám bay miên pháp lại lõ, đám bay cầm mọi bạc bạc nế, tỏa tên nế, cứ miên tại ổn nó, miên tại sự đầy xa lánh, miên trái phiếp, ổn nó trên này. Ông bởi con đã trông bởi ông ấy xâm ai côn miên bạch nha, đòi xoanh rộp bệnh tù rồi bỏ bệnh, đòi miên tì bằng tòa xâm rạp bóng phá ôn chương vọng đài, đôi chia sự vẹn bỏ bệnh, còn thamai ca thằng ổn nế, nông bởi niềm bởi Yêu Sư Christ. Amen. អគុណព្រះអង្គដែលព្រះអង្គឲ្យឯកសិទ្ធនិងឱកាសនិងកិត្តិយសដល់នឹងខ្ញុំដែលចែកចាយទីបន្ទាល់ហើយខ្ញុំក៏មានទីបន្ទាល់មួយទៀតនឹងព្រមទូររបស់ព្រះនៅក្នុងរ៉ូមជំពូក10ខ10គឺស្រួលមែនតើនៅរ៉ូមជំពូក10ខ10គឺយើងចង់បានដូចជាព្រះអង្គគឺមានចិត្តជឿហើយនឹងមាត់ដែលសារភាពនិងព្រមទូររបស់ទ្រង់គឺទី1គឺយើងសារភាពថានៅតាមយូហានអានតាមរ៉ូមច្បាប់10ខ10ថាបិទយើងមានសេចក្តីយើងបានសេចក្តីដោយមានចិត្តជឿហើយបានសង្គ្រោះដោយមាត់ទទួលថ្លែងប្រាប់គឺយើងសារភាពដូចជាព្រះអង្គទៅគឺយើងជឿហើយយើងបានសេចក្តីដែលគឺជឿព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទនោះនឹងបានសេចក្តីហើយមាត់ថ្លែងប្រាប់ថាព្រះអង្គជាព្រះនោះគឺយើងនឹងបានជាកូនរបស់ព្រះចា៎ទៅតាមតាមខ្ញុំមកឃ្លាមឃ្លាថាព្រះដែលព្រះអង្គសេចក្តីនៅលើឈើឆ្កាងហើយរស់ឡើងវិញនោះឯងដែល ព្រះអង្គជាម្ចាស់របស់ខ្ញុំជាម្ចាស់របស់យើងជាព្រះអង្គជាព្រះសង្គ្រោះជួយយើងរួចចា៎ហើយឲ្យព្រះអង្គផ្លាស់ប្រែចិត្តរបស់យើងឲ្យដោយព្រះអង្គគឺយើងអាចទៅឋានអ្នកមិនទាន់បានជឿព្រះអង្គក្តីអ្នកជឿព្រះអង្គហើយអាចទៅឋានដូចគ្នាផងដែរថាតាមខ្ញុំមកឃ្លាមឃ្លាអោព្រះយេស៊ូវអើយសូមជាងមកគង់នៅក្នុងចិត្តខ្ញុំធ្វើជាព្រះអង្គម្ចាស់និងព្រះអង្គសង្គ្រោះ សូមអត់ទោសបាបឲ្យខ្ញុំសូមយកខ្ញុំទៅឋានសួគ៌ពេលព្រះអង្គជាងមកវិញសូមផ្លាស់ប្រែចិត្តខ្ញុំឲ្យដូចជាអង្គទ្រង់ខ្ញុំសូមអធិដ្ឋានក្នុងព្រះនាមព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអាមែន ហើយការដែលយើងនៅទីឋាននេះគឺយើងជាកូនព្រះហើយនឹងគឺឲ្យយើងដឹងថាយើងបានទទួលអីខ្លះគឺជីវិតយើងហើយជីវិតអមតៈឬក៏ជីវិតរស់រហូតគឺឬក៏ជីវិតអកលជានិច្ចគឺភាសាតែមួយទេគឺយើងបានរូបកាយថ្មីនិងភីលិបជំពូក3ខ១6ដែលយើងតែងតែរត់ថ្នាំអីឲ្យរស់បានជូរនឹងគឺថ្នាំនៅភីលិបជំពូក3ខ១6ដែលមនុស្សគួរលេបទាំងអស់គ្នាចា៎គឺយើងមានរូបកាយថ្មីពីរគឺយើងមានផ្ទះថ្មីគឺនៅ កូរិនថូសខ្សែទី2ចំពុក5ខ1 ហើយផ្ទះយើងដឹងអបបាយផ្ទះថ្មីមួយទៀនចាឲ្យយើងជឿហើយទី3គឺបន្ទប់យើងពេញដោយរបស់ដែលកប់ចិត្តសុភាសិតចំព្រុក21ខ6ទី4គឺផ្លូវក្រុងធ្វើពីមាសហើយទ្វារធ្វើពីកែវមកដាវិវរណៈចំព្រុក21ខ6ឲ្យមានអំណរចាទី5គឺអង្គុយលើបល្ល័ង្កជាមួយនឹងព្រះ ចាគឺវិវរណៈចំពោះ21ខចំពោះ3ខ6គឺយើងបានឈ្នះអរិយហើយបានអង្គុយលើបល្ល័ង្កជាមួយនឹងព្រះទៀតដោយសារយើងជឿហើយស្ដាប់បង្គាប់ចំណុចទី6គឺបានទទួលមកុដជីវិតវិវរណៈចំពោះ2ខ10គឺយើងឈ្នះបានទទួលមកុដនៃជីវិតហើយយើងដូចស្ដេចចឹងនៅឋានសួគ៌ហ្នឹង 7 គឺព្រះអង្គទៅរៀបកន្លែងឲ្យហើយជាងមកវិញទៅយកយើងទៅព្រះអង្គនឹងយកយើងទៅអត់ទុកយើងចោល
Từ dù hắn cho bộ đọc buôn khó mối đọc gặp bấy. Tiếp phẩm bấy cứ bảo ông dương mạo vánh chạy rộng văn ở cực nìa. Vì bảo nãy cho bộ mà phải bí khó đọc bì. Cứ chăm ta tự tu rộng văn về bảo ông dương mạo vánh của mọi phải khách lắm. Cứ bảo ông dương tật nâng mùi bảo ông hát bảo ông ở rộng văn những tiền. Thaym tiền, thaym lơ thán xua những tiền. Là hai sở rây lo lơ sở rây lo. Vì bảo bốn cứ bảo ông ai sân thân. Episode cho bộ bấy không mà thấy nơi phần đấy cứ bỏng ở lòng nò nơi tha xuống cứ bỏng ở bỏ trọc để mở khơi khót chấm đất tích đóng cứ bỏng vào tiên bộ ở môi trường rồi phía mà thay cho bộ đọc rộng buôn không mà phải rộng buôn chăm thần nơi phần đấy ní dược bàn ẩm nò và phần nâng nơi tha xuống mà rồi phía lực nâng có mọi chung là thả úi áp xong nơi tha xuống chả là hai cứ nơi tha xuống nâng bàn ẩm nò nâng mà rồi phía lực quanh cái tiền nè để đào tam bẹt này, nói cái chuyện đào tam bẹt thằng ốc này cái chuyện thằng bạn thằng ốc này, cột rắn, hay bây giờ trong bản Purimin bản thay tiết, hay tôi có chuyện mình tụ rắn thay tiết những ai tiện tuồng này, Facebook page chỉ bật Rora Hot ACCTV, YouTube channel chỉ bật Rora Hot ACCTV, người dùng ID, phần bài rồi xong sẽ buồn, hai sẽ mới xong sắp mà phải biết cái sẽ làm buồn. Hãy passcode cứ mà thấy bảy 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 ở hay bây giờ trong bàn phải cầm pi cứ dùng ai để tôn đó lực lượng cái này bằng đá năng lực lực lượng sáng and tu sắm lịch sơn cái sắp làm mối cầm bảy rồi mà thấy bảy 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 chưa hay lấy telegram tu sắp được cái này hay ở sai thán tiếp lấy cầm bảy sam sắp plus pi đập bốn bởi đấy bệnh hốt bằng sáu hay tệ tồn nâng bởi dân trọng tập về hìa bởi dân trọng bằng cầm phí tệ tồn lực rưu dược sáng sơn cao sập rõ mối cao sập bốn xám sập bốn học sập bốn mối hay nâng sơn bại sập rõm phí hà sập bại sập rõm phí mà phải rõ mối ông bà con đã trốn cơ sông bà ông bà tuyên bố đã dân thử ổ khí nha mình sẽ lấy sọc sáng nhóm tự thân rồi vô bị đá để con được thân xuất ở con đập rõng cơ sông bà ông bà tuyên bố ở con tầng ổ khí nha ở bàn dôl bà tù rồi bà bà nâng sức đầy sở lãnh rồi bà ông hay cơ sông bà ông bà tuyên ông này bà chế sử đà ở chân nha vì nhiên là rẻ cực bê cực lý cư mình sẽ lấy sở lãnh nâng nâng chất chứ nâng hay mình bạch nha nâng ca sẽ lấy sở lãnh nâng hay bà ông chỉ nẹ đầy chuối bà ông chỉ nẹ đầy miền ở miền pháp lại là ồ cứ chứ ẩm nò sẽ lấy sở lãnh mê trái phiêm có xong thoai ca tầng ọ ní xong bà ông bà tiên bạch nha bà tiên sẽ lấy sọc sán xong bà ông bà tiên con miền bà hỏi bàn chia tầng phái chất tầng phái cài con thoai ca tầng ọ ní nông bà niêm bà yếu sĩ kri Amen. Con đọc bà ông xong bà ông bà tiên bố chân xong chùm rượp lìa.